Seger banget nih udara pagi. Pasti enak bener nih buat jogging. Aye mau jogging, biar aye sehat, kuat, badan aye keker kayak Deddy Corbuzier. Kebayang ge kalau badan aye keker kayak gimana ye. Hihihi, pasti keren banget tuh badan aye. Hehehe, ngayal mulu ah. Ya udah, yang penting lari dulu deh ah ayenya. Ngapain tuh si Jamile? Rajin bener, pagi-pagi udah mandiin kembang aja. Samperin ah. Ya ini, ayo nginjek apa nih? Lembek-lembek begini. Ya ampun. Ucing. Ya apes bener ayo. Malah bau bener lagi nih ucing. Ya ampun. Balon lucu amat. Emang enak balon, makanya kalau jalan hati-hati. Ya Bang Kalip tega bener malah ngetawain aye. Au ah, aye ke Jamile aja. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Duh, seger-seger bener dah ini kembang-kembang aye. Ada yang merah, ada yang putih, ada yang ungu. Aduh, bikin adem bener dah nih di mate. Dur, Jamile. Aduh, Jamile. Ngapain aye disemprot dah ya, udah mandi. Aduh, Jamile. Woi. Maaf ya Bang Baron, maaf ya, maaf, aduh. Iya, kagak kenapa-napa Jamile, basah dikit doang kok. Lagian dah Bang Baron, ngaget-ngagetin aja segale. Iya, lagian aja ngeliat kayaknya resep bener. Rajin Jamile pagi-pagi udah mandiin kembang aja. Iya nih Bang, lihat dong kembang-kembang aja nih, seger-seger pan. Adem ngeliatnya juga. Iya Jamile, Aye juga ngerasain nih pagi kayaknya seger-seger bener ya. Udaranya seger, kagak tahu nih dari kembang-kembangnya Jamile kayaknya nih. Iya Bang, nih kembang aye noh banyak bener. Ada kembang melati, ada kembang mawar, ada kembang sepatu, kembang tahu, kembang goyang. Pokoknya komplit deh semua aye udah punya. Tapi ada nih ya Bang, satu kembang langke yang aye belum punya. Oh no no, kembang, apa dah yang baunya kayak bangke? Hah? Loh, bagaimana sih Jamile? Katanya udah komplit, tapi masih aja kurang. Iya, ada satu kembang ono ya emang yang aye belum punya, orang kembangnya bangke. Kembang apaan Jamile? Yang bau bangke itu, kembang bangke. Lah bagaimana? Kembang bau bangke, pan kembang mau wangi. Aye kagak tahu juga dah Bang, aye belum pernah ketemu no sama no kembang. Namanya apa? Raffles apa sih? Oh, entu kembang yang terkenal entu ya? Iya. Entu Rafflesia Arnoldi, itu mah kembang bangke Jamile, itu mah bau. No, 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 no. Amat Bang Baron tahu-tahuan. Lah iya, entu mah aye tahu. Tapi Jamile ngapain mau kembang entu? Apaan? Tuh kembang bau Jamile. Lah aye demen aja Bang ame kembang-kembangan ono, kembang langke ono. Tapi ntar dulu di Jamile. Kayaknya aye punya deh kembang langka juga. Nih kembang terkenal juga nih Jamile. Tapi bukan Rafflesia Arnoldi Jamile. Ada lagi, baunya bau-bau bangke juga. Masa sih aye Iya. kagak tahu? Nih kembang langka bener nih Jamile, tapi nih kembang terkenal juga Jamile. Mau Masa kagak sih? Jamile? Mau lah Bang. Mau Beneran? bener. Ye, coba ambilin dah buat Ntar Aye dah. aye bawain. Sekarang apa ntar nih? Sekarang. Oh, sekarang. Cepet-cepet. Yaudah, yaudah. Ya, bentaran ya, aye ambilin dulu ya. Iya. Ye, tapi kudu dirawat nih. Iya, pasti. Yaudah, tungguin bentar. Iya deh, cepetan. Jangan kemana-mana. Aduh, ngomong mulu cepetan. Iya, bentar. Yaudah, tungguin mari. Iya. Hehehe, biar sini Jamile. Lagian kemarin ayah dikerjain sampai badan ayah kaku kagak bisa gerak. Sekarang gantian nih, rasain nih kembang langka, kembang pasir alias tai kucing. Mang enak Jamile. Aduh, ayah kagak sabaran bener nih punya kembang langke. Ah, tumbenan amat ya Bang Baron, baik bener ame ayah. Padahal kemarinan udah ayah isengin. Jamile, ini kembang langkanya ayah taruh mari aja ye. Ntar Jamile buka ye. Iya bang, taruh situ aja. Ayah lagi nanggung nih nyiraminnya dulu dah. Ini kembang apaan sih sebenarnya? Ayah jadi penasaran bener dah. Buka aja dah.